Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta hmư̆ tơlơi mơak klă hrŏm. Đŏk tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Črăn 25, mă mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 13. Lơm anŭn, dêh čar pơtao Adai hrup hăng ƀing dra 10 čô, djă apui kơđeh nao čơkă han pơtao. Amăng ƀing gơñu, rơma čô mlŭk hăng rơma čô kơhơnâo. Ƀing mlŭk djă kơđeh samơ̆ ƀu djă ba ôh ia apui. Ƀing kơhơnâo djă ba ia apui hăng hơget tôm kơđeh. Samơ̆ han pơtao kai rai. Hơnŭn abih ƀing dra mơhao pĭt hăng pĭt hĭ. Tŏng krah mlam hmâo hiăp iâu: Anai han pơtao truh, tơbiă čơkă ñu bĕ. Lơm anŭn abih ƀing dra tơgŭ hăng pơprăp rơmet apui kơđeh gơñu. Hơnŭn ƀing dra mlŭk laĭ kơ ƀing dra kơhơnâo: Gih pơpha brơi kơ ƀing gơmơi ia apui ƀing gơmơi đa, yua apui kơđeh gơmơi yôm či djai yơh. Samơ̆ ƀing dra kơhơnâo glaĭ: Ơ ơh, huĭ ƀu djŏp kơ ƀing gơmơi tôm ƀing gih. Hiam hloh ƀing gih nao bĕ pơ ƀing mơtrô blơi mă bĕ. Hăng kơplah ƀing gơñu đuaĭ nao blơi, pô han pơtao truh yơh. Ƀing pơprăp laih tui pô han pơtao mŭt amăng sang pơhuă hăng amăng krư̆ hĭ tuč rơnuč. Ƀing dra anŭn rai mơ̆n hăng laĭ: Ơ khua, ơ khua, pŏk brơi kơ gơmơi đa. Samơ̆ pô anŭn laĭ glaĭ: Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, kâo ƀu thâo ƀing gih ôh. Yua anŭn ƀing gih tŭ krong bĕ, kơyua dah ƀing gih ƀu thâo hrơi hơbĭn mông hơgĕt. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tơlơi mơak klă hrơi Khua tal 32 amăng thun đăo hrơi anai brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip čang rơmang tơlơi tuč rơnuč. Tơdah anai ƀing ta pơmĭn hrŏm tơlơi mơak klă. Yêsu Khua pơhmutu dêh čar pơtao Adai kar hăng 10 čô dra nao čơkă han pơtao. Amăng 10 čô anai, hmâo rơma čô mlŭk hăng rơma čô kơhơnâo. Rơma čô mlŭk lơm nao čơkă han pơtao djă ba kơđeh, samơ̆ ƀu djă ba thim ia apui ôh. Hăng rơma čô kơhơnâo, ƀing gơñu nao djă ba kơđeh laih, hăng djă ba thim ia apui dơ̆ng. Yua kơ han pơtao kai rai đơi. Anŭn yơh, abih bang ƀing gơñu mơhao pĭt, ƀing gơñu pĭt hăng pĭt hiam biă mă. Kơplah ƀing gơñu pĭt han pơtao truh, ƀing gơñu tơgŭ čơkă han pơtao. Amăng 10 čô, samơ̆ hmâo rơma čô tui mŭt sang hơ̆k mơak pơhuă hăng han pơtao. Yua kơ rơma čô ƀing gơñu tui mŭt, yua kơ ƀing gơñu mĭn hlâo laih, pơprăp hlâo laih, či laĭ ƀing gơñu hmâo kơđeh hăng ia apui. Rơma čô pơkŏn dơ̆ng, ƀu tui mŭt ôh, kơđiăng ƀing gơñu pi ia apui laih. Anŭn yơh ƀing gơñu dŏ gah rơngiao, ƀu tui mŭt sang, ƀu tui pơhuă hăng hơtao ôh. Lơm Yêsu Khua laĭ tơlơi mơhmutu anai, kiăng brơi kơ rĭm čô ƀing ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta pô. Hiư̆m pă ƀing ta ngă, hơgĕt ƀing ta khŏm ngă amăng tơlơi hơdip kiăng kơ hrơi tuč rơnik, rĭm čô ƀing ta mŭt anih hiam, dŏ mơak klă hăng Khua Yang Adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Kar hăng rơma čô kơhnâo amăng tơlơi mơak klă, Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta hơdip tui. Yua kơ ƀing ta ƀu thâo hrơi hơbĭn mông hơgĕt, či laĭ ƀu thâo mông ta rơgao lŏn tơnah ôh, ƀu thâo hrơi Khua Yang Adai iâu jač ta wơ̆t glaĭ hăng Ñu ôh. Anŭn yơh ƀing ta dŏ krŏng pơprăp tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip dŏ krŏng ƀu djơ̆ ta dŏ dơ̆ng rĭm hrơi ôh, ƀôdah ta ƀu ngă bruă hơgĕt hơgĕt ôh, ƀôdah ta ƀu thâo pĭt ôh. Samơ̆ tơlơi hơdip dŏ krŏng, či laĭ pơprăp tơlơi hơdip ta thâo anih sĭt biă dŏ ƀơi adai. Ƀôn lan ta dŏ ƀơi adai, ƀu djơ̆ dŏ ƀơi lŏn tơnah anai ôh. Lŏn tơnah anai yang djai đôč. Anŭn yơh tơlơi hơdip tui jơlan Khua Yang Adai pơtă. Sĭt yơh, lui bĕ ƀơ̆ng ră huă lu, lui bĕ tơlơi hưp ham gơnam tam, lui bĕ lŏn tơnah. Samơ̆ thâo pơprăp tơlơi hơdip, yôm prŏng hloh dơ̆ng, ta hmâo tơlơi hơdip đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ Khua Yang Adai. Jing hĭ sa čô mơnuih kĕ pi đĭ ai đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Tơlơi hơdip anai či laĭ, djă kơjăp tơlơi phiăn đaŏ gưt, triăng iâu laĭ amăng sang anŏ, triăng čơkă gru mơyang, sĭt biă čơkă rai rah mơyang Yêsu Khua amăng bruă hơtua bơni. Dŏ tui tơlơi khăp kơ Khua Yang Adai anai, truh pơ ta thâo khăp pap gum djru kơ adơi amai adơi ayŏng ta, mơ̆ng sang anŏ ta, ƀôn lan ta, khul đaŏ ta, truh pơ djŏp čar kơwar anai. Ơ adơi amai adơi ayŏng, mŭt sa jua tơma sa pran, ta kwưh kwŏn rơkâo Khua Yang Adai. Ơ Khua Adai, rơkâo Ih pŏk pran jua ƀing gơmơi, kiăng kơ ƀing gơmơi thâo hơdip tui Ih pơtô. Đah mơ̆ ƀing gơmơi dŏ tŏng krah, pơprăp tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Anŭn yơh brư̆ hrơi brư̆ ƀing gơmơi dŏ tlĕp hăng Ană Ih, gŏp gah mŭt amăng anih Ih pơprăp kơ ƀing gơmơi. Kiăng kơ ƀing gơmơi amăng tơlơi hơdip anai, angač đĭ mơta đĭ pơ adai, yua kơ anih ƀing gơmơi dŏ amăng ƀơi Ih. Anŭn yơh rơkâo Ih pơpŭ bơng hiam hăng brơi kơ ƀing gơmơi rơnŭk rơnua.